Teapu ngaolan üwangpa me, Donald Trump me India economic a dead economic üja, li te phei economic üja she ipu ngenang. Tüoyang phei me Rahul Gandhi hatüowa shunang keja she ipu ngenang. Hüyangpoi, ütingpa loyange ngohpu jali-e, tenyih iPhone 17, menyih iPhone 17 launch ne mengpu tüote India kahtalan shaotan te mu peiye, mapu kahtalan hatüopa iPhone yaopu dukan, Apple phone yaopu dukan shao me mapu kahtalan jemyange, hatüopa dukan eppu tan-e, yonge line lao linge wothan ne yongpu ke yongyange, mapu kahtalan yongpu ngenang. Sha-a, noksa me ngeklak hatüo kahtalan lüm ma, hotel ja te peiyange, tenyih Gurugram she minpu nyoijing ja me, restaurant ja te kahta lüm peiyange, restaurant malikpa te iman-e yah tailak hahying order ne meng, hüyangpoi hatüopa iman hotel malikpa üjinga shonpu jingne she, iman-e hotel malik te yong menge shatpu jingne she, police lan-e iman te phopu ngenang. Pakistan te kep kema Saudi Arab-o ngailak, Saudi Arab te kep kema Pakistan-o ngailak. Ampa hi country pei hokne yonge pe iman te tei jamlak she sign ne mengpu. Menyih hongnyih tao iyang phei kih-e, Saudi Arab hei nu Pakistan nyi imni mutual understanding me sign ne tei mengpu. Hatüo iman ngohnang. Taowa Pakistan lan-e kahtoknyulan shepu te shinge, hatüopa kahtoknyupu social media lan tang me hatüopa declare ne menge tampu ngenang. Tenyih Nirmala Sitharaman i ya India country jing finance minister ngohnang. Iye India kahtalan te china tampu-a GST yonge kom taipu she ipu ngenang. Hatüopa finance minister GST kom taipu jingne India kahtalan jing ngin save ne menglak-a 2 lakh crore save ne menglak she i ngohnang. Hatüopa iman-e GST kom taipu jingne 2 lakh crore sha, crore ja shepu üpong lakh i te ipu ngohnang. Tüo 2 lakh crore India kahtalan jing ngin save ne menglak üja she, hatüopa finance minister kaiye ipu china tamnang. Ünepa jam GST-a lam peli ngohpu 5%, 12%, ünepa jam 18%, 28% she ngohpu, hatüopa 5% hei üno 12% ngohpu-a GST-a khao yahpe kati tamyangki. Hüyangpoi 18% hei üno 28% ngohpu-a yonge kome taiyangki. Tüo jingne noktoi noknan hüyange mobile hei gari kihpu tüo sak wante yonge hatüopa ngoiklakpa hatüo nyi nyilüm phei ma India GST kompu-a effect ne menglak, hatüo ma moilan te hatüopa gari hei üno motorcycle shemlam pe sakpu me phei-a kome tüoke i jao she hatüopa shingne tamnang. Rahul Gandhi-e tenyih teman India kahtalan te shingne tampu-a, ime, Rahul Gandhi me, ime BJP lan-e vote kuhpu-a, Hindi me vote chori she ipu ngenang, vote kuhpu-a ime saki ngohnangki she ipu ngenang. English ngao me tüote proof she ipu ngenang. Election Commissioner of India-e shingjang shinge BJP te, BJP phei jam me toilingpu yang she Rahul Gandhi kaiye ipu ngenang. Hüyange ampa hi state me, ampa hi district me opposition party lan jing vote shephong shing wai pei hatüolan yekhao jing vote lan-a katipu ngenang. Kahta üyin me ngoi apoi kati li te keja she iyange nyanyange kati yang phei mapu ngenang. Hüyange Karnataka me ngohpu CID lan-e mapu letter lan hatüo Election Commissioner of India te shonyangki. Hüyange 7 days ultimatum mo phayangki, 7 days mong me hatüopa vote chori-a üting hanghepa üting hatüopa shingne tampa she ipu ngenang. Hüyangpoi hango hatüo Election Commissioner of India hango jane yepu yenang. Hüyange Election Commissioner of India te CID lan-e, Karnataka ngohpu CID lan-e shonpu letter hüyange mapu ultimatum lan, iman-e hatüopa xerox copy she ilak, hatüopa ahngpu saki ne hatüopa iman-e ahngpu ngenang. Hüyange social media me hatüopa haopu ngenang, numan-o photo me ngeklak screen me. Hüyange 2023 me opposition MP lan kahta 180 te ngoi she suspend ne mengyangki, hüyange hüke mengyange ngohwante BJP yi khaokao, ruling party khaokao, kahta yonge phonge ngohwante, iman-e ngaokeng ja pass ne mengyangki, hatüopa ngaokeng-a Election Commissioner of India te aohe-o la yongpu yoklak, hokpu yoklak she, hatüopa Election Commissioner of India te iman-e power pha tampu ngenang. Üte jam üte lei ye kema, President of India phei noi hatüo Election Commissioner of India me power she ngohlak hüya she lei okpu ngenang. Karnataka te Rahul kaiye yame taiwante, hatüopa vote kuhpu jeng me yame taiwante, kahta üyin me ngoh hüyangpoi, i jing vote delete ne meng ngohpu jingne she tüo kahta yam taiwante, tüo kahta üyin me ngohyangki, tüo jingne hatüopa moppe tongpu la tongpu hüke-e ngaipu ngenang. Menyih hat nga nyih Donald Trump, America President-e ipu-a, aoyin country mepu talented kahta, shingemanpu kahta, hüyange skill kahta, mapu toilingpu manpu hüyange shemelam phi me toilingpu me okke shangpu kahta lan America te ülao country me peipulan yinpalan te visa $10,000 ngohpu, 1 lakh dollar te ünpu ngenang. Hatüowa hanghe shi shima men-a India te emyange, India te attack ne mengpu ne, hatüopa ünpu ngenang she mapu social media lan üno shingemanpalan-e hüke ipu ngenang. America jing dollar ja teman India ngin 84 ja, 80. Hatüo ngohnang, hatüopa hüke-e increase ne $10,000 iman-e wangpeng ja America me ngohlak jingne teman Nagaland me ILP jonpu kih-e America me visa jonnang, tüo kih-e leppu ja me shinglak jingne nang. Hatüopa ILP ja le-e visa sheyange jonnang, hüyange hatüopa visa jonpu-a India kahta shephong she ngohnang she ipu ngenang. Ünepa jam, tenyih Hong Kong me bomb ja tok 485 yihpu, hüyange laopu me meter 1.5 laopu bomb iman-e taopu ngenang. Menyih intelligence lan-e sipahilan te khobor peipu kih-e Jammu and Kashmir me search operation ngohwante India sipahi ja toiyangki phaolan-e, terrorist lan-e, kuhpalan-e, hüyange phaolan-e. Üno Manipur me India sipahilan, Assam Rifle lan iman Manipur mepu iman camp te yewante unknown group shinang, yeshingpu group, tüopa group-e terrorist she heilak, tüopa terrorist lan-e hatüopa sipahilan te la keppu me Assam Rifle kahta nyi toiyangki she ipu ngenang.